Noj qab nyob zoo na cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tuaj mus, kuv thiab tus niam tsev peb tuaj mus saib liaj, yuav yuav ib qho liaj no tab sis mas peb tseem tuaj ntawm tus yawg laus nkawd qhov liaj no tab sis mas tuaj zoo li tsis yog nkawd qhov liaj tuaj yuam kev. Ces peb yuav rov qab, lawv cog liaj coob coob tas zog ntawd nyob rau lub zos Xam Nyoos pem ntej. Lawv cog liaj coob tas zog li. No yog peb cov Hmoob nyob rau Mees Khum. Peb mus los yuam kev ces peb rov qab los xwb. Coj tus no ua zog lawv tsis kam yuav, rov qab los na. Ntawm no tseem nyob puag nram qab Xam Nyoos ne. Dhau kiag Xam Nyoos pem ntej thiaj yog. Nkawd lub liaj los yeej zoo ib yam, nyob kiag qhov zoo ib yam no thiab. Puag thaum txiv wb tuaj los nkawd qhia, txiv qhia kuv thiab, thaum ntawd mas lawv nyuam qhuav pib nrau kev no ne. Ces dej twb muab txhub tas ces yawg laus nkawd qhov nplej dej txhub txhub lawm. Tam no ces peb tuaj txog qhov Laj Las lawm, ces niam dab laug thiab tus niam tsev nkawd tseem nqa ib qho txiv mus rau dab laug. Ob hnub no tsis kheev li thiab los nyob li qub li ho dab laug? Maj mam nrhiav tshuaj rau, maj mam kheev zuj zus tuaj. Tias qab nrhiav li thiab nrhiav tas tsis yim li thiab tiag. Nrhiav tshuaj rau ces hnub puav ces kheev thiab. Yog mob cas? Phaub vog ko taw. Nyob nyob ces phaub vog. Muaj ib niag uas Ces peb tseem tuaj txog ntawm Naj Las no los saib dab laug me me rau peb yuav los pem yawg laus Txawj Npis no kom tus tub coj peb mus saib liaj na. Peb tsis tau pom qhov liaj ces kom nws pab coj los yog pab qhia peb mus. No ces peb tuaj peb plaub leeg xwb na. Peb tuaj mus saib liaj. Phauj nyob tsev xwb sam. Tsev xwb phauj. Hais tias nej cog liaj tid coob coob peb cav nqis pais los mus peb tuaj pais has twb tsis yog. Puag nram qab Xam Nyoos nrad. Tuaj txog nrad dab tias, yawg laus nkawd qhov liaj tid lawv twb tuaj cog liaj tid no peb cia nqis kuv cia li, kuv cia li ngoo tas kuv cia xav tias cas puas yog. Nej nyob tsev los? Nyob tsev zov me nyuam. Coob coob. Sau tuaj tag nrho nrog pog Heb Yawg lawv nyob xwb puas yog? Nqa dab tsi tuaj kuv phua ib txoj lub koj. Ab Loos lub ne yom, Ab Loos yom. Hnub no ces thiab yawg laus thiab nkawd zov tsev lawm xwb. Nkawd ob tug laus zov tsev zov me nyuam, cov tub cov nyab lawv mus pauv zog pauj zog tas lawm. Muab los kuv phua, phua ib sab rau muam. Niag mus muab qhov uas tsis paub loj li. Loj no ne, ntxhais koj puas xaiv neeg na? Neeg los tsis kam thiab os. Ua ntawd los? Tsis xaiv neeg na. Cia nws xwb nws twb quaj. Koj xaiv neeg lub ne. Txiv na, hnub no ces kom dab lab tuaj coj peb tuaj saib liaj lawm. Cia tseg kev no hauv no yog. Qhov no yog tseem yuav tseg txoj kev los rau hauv no, tseem tsawm lub txhab no. Tab sis mas yog tus tswv puas nyob, nyaj nyob yom, tau tuaj laij liaj. Tim no yom. Qhov no ces lawv qhov liaj ces tag nrho phab no los puag nrad as, puag nram qhov kawg nkaus puag nrad os. Ntau thiab mas yog. Lub liaj no ces ti pem cov xyoob no los no rau puag nrad, no puag nrad lawm, ntau kawg li thiab. Qhov no na, yog tias lawv yuav lawv muag no los kuj zoo kawg thiab. Tsam no mam ua kab xwb. Liaj nws tsis dav nws me me ntev ntev puag nrad. Khoom laij. Tej zaum ib yam ntag. Tej zaum tsuas ib yam xwb. Lub tod mas nws dav os, dav xab mawm os. Lub no mas nws tsis dav, nws ntev ntev xwb. Tshuav ntawd. Yog kawg. Lam saib saib xwb. No ces tus dej liaj ces los pem no los, pem lub hias no tshwm plaws pem no los. Ces qhov no ces ua qib ntais tsawv. Ces los no rau tom no, ces nws hais pheev hav zoov ces pem no, Pem qhov nws luaj pem no los li no rau qhov theem tiaj zog no no los. Ces zaj no ces nws yeej xov puag pem los thiab no tab sis mas xyov. Pais puag tod, pais tom lawv seb lawm. Ces sab no kuj laib av ntau kawg li thiab yog lawv muag av ua vaj ua ub ua no cog ub cog no thiab. Los no puag nrad, puag nrad qab kawg nkaus puag nrad. No yog 1 hais taj tawm me me thiab no. Ces los raws tus kwj hoob dej cov ntoo nram no los li no. Ces los li no los txog ntawm qhov lawv koj no tag nrho rau qab zog no xwb, puab kiag kev tsheb no thiab xwb. Muab tsom tsom no koj saib no txiv na, seb cas thiab xyov Hmoob puas kam muag li thiab na. Qhov no kuj yog ib qho liaj zoo kawg li thiab, zoo kawg kiag li. Kuv nyiam qhov tias muaj av ua noj ua haus, av dav no ces peb mus nrog Hmoob tham seb lawv ho puas kam muag. No lawv kuj tsis tau laij li thiab cov liaj no. No ces theem no siab saum no lawm. Tej no ces yog teb pob kws lawm xwb na, av no kuj ntau kawg thiab. Av hav zoov pem no ces ti nkaus pem taw roob pem no los. Zoo heev tiag. No seb. No ces puag nram qhov kawg nram no, nram qhov qhuav nram no los na. Ces los hauv no rau hauv cov laij tas no, muaj dej no los mus. No, raws ntug dej no rau pem no. No teb rau pem no puag tim qhov liab liab tim no los mus. Peb tuaj saib saib ces nrog tus tswv tham ces nws ho tsis kam muag lawm no. Thaum xub nws yeej tham tias nws yuav muag thiab tab nws yuav mus yuav ib qho av ntoo yas puag nram Pham Moos no tab sis mas lawv mus ces lawv ho, cov kwv tij ho hais tias deb deb kwv tij ces tsis pub mus no ces ho hloov siab xyoo no ces rov qab los ho tsis muag lawm no. Ces rov qab los ua, nyuam qhuav pib los ua no xwb na. Lawv mus hlais yas los ces lawv ho los khuav ntev ntev ces lawv nyuam qhuav tuaj ua kab tas no hmo hnub hmo xwb. Ces no ces lawv tsis kam muag na txiv na. Tsis tau lawm qhov no. Zoo kawg kiag li thiab, av los yeej zoo thiab. Liaj cov zes liaj mas tsis tshua zoo tab yus kho laib. Ho dej los zoo kawg kiag, dej ces tsis muaj leej twg txeeb li na, yus tso los ib qho xwb tab sis mas lawv tsis kam muag ces tsis paub tham nrog lawv li thiab. Ces tej liaj no los yeej zoo kawg li thiab. Qhov no ces tau nplej heev no, tau 130, 140 hnab no. Qhov no ces nws qhov liaj rau puag tod tab sis mas lawv muab qhov nram qab no txhub los rau ntawm nws qhov liaj no ces lawv pauv txoj kev ntawm lub txhab ntawd rau tod no. Qhov no ces ncauj dej los qhov no thiab los pem lub hoo hias pem no los. Av ntau kawg, puag pem tej pem los mus ces yeej zoo ua kawg tab sis mas yeej zoo ua zaub ua pob kws ua ub ua no cog ub cog no kawg li thiab tab sis mas nws ho tsis kam muag ces kav liam. Ces peb ho mus nrhiav seb puas laib lwm qhov zoo dua qhov no na. Li ntawd na txiv na, hnub no ces los thaij thaij thiab tuaj saib no ces tuaj nrog lawv tham ces lawv tsis kam muag lawm ces kav liam tso seb neb ho kom mus nrhiav qhov twg. Tias ho tias tsis laib yuav pem no lawm no los ho seb puas nrhiav tau cov nyob ze peb, peb thiaj laib ua. Ces tsis laib los cia mam nrhiav seb neb ho nyiam qhov twg ces hais peb nrhiav. ເພິ່ນວ່າບໍ່ມີນາເຮັດລະ ບໍ່ຂາຍລະ ພີ່ນ້ອງບໍ່ໃຫ້ຂາຍລະ ວ່າຊັ້ນນີ້. ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງວ່າຕອນລາວຈະຂາຍ ລາວຈະໄປຢູ່ຜາເມືອງຫັ້ນ ແລ້ວພີ່ນ້ອງບໍ່ຢາກໃຫ້ໄປຢູ່ພຸ້ນ ແລ້ວເພິ່ນບໍ່ຂາຍລະ. ຈຶ່ງວ່ານີ້ ຈຶ່ງຊິຄ່ອຍຊອກ ເຫັນກະເລີບ່ອນດີບ່ອນງາມແລ້ວບອກເລີຍເນີ ບອກໃຫ້ບ່າວລານີ້ແດ່ເນີ. Ces los ntsib nej li no xwb na, niam thiab txiv thiab cov kwv cov tij cov phooj ywg sawv daws, nej cov caum peb os, coj nej los nrog peb saib saib liaj li no xwb, tsis tau ces rov qab mus tsev lawm na. Ua nej sawv daws tsaug tag nrho.